a ngan ding hi relnak pahnihnak kha a si lai. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dihumnak in in thleng hna seh. Cutikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar dihlak caah a thluachuahnak in pek piak ko seh. Tuzaan caan ah lawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan caan hi ka hmun ah ka hin ka pastor pa zong an telpi cu lawng si loin kan chairman te hna seh, secretary te hna seh, Khrihfa upa a dangdang te zong nun hmai kan hmuh hna tikah hin ka hna a ngam tuk hringhran te kha hun chim ka duh i cu lawng si loin hi zah minung Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak phanh khawh tik zong ah hin lunglawmhnak tampi ka ngei te kha hun chim ka duhmi si. Tuzaan caan ah chim ka duhmi cu a tlangtar bantukin chim ka duhmi cu Pathian bia in kan thinlung kan khuaruah ning hi a thleng hna usih ti kha a tlang ah tar ka duh a si. Hi Rom a ngan 12 pahnih kan zoh tikah hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u a ti. A pakhat ah zoh ka duhmi cu vawlei kal ning timi hi zei khi dah a chim duhmi si, zei khi dah a sawh duhmi si ti kha i ruah ṭi hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Minung hna hi nifatin kan cawlcangh ning le kan umṭhut ning hi cu a chim duhmi a si men lai lo. Hi Pathian bia chungah kan hmuhmi cu kan pum chungah hin taksa duhnak le thlarau duhnak ti a um. I a chim duhmi cu phundang kan chim cu pumsa duhnak taksa duhnak in kal kha kan hlau a ti tak deuh khi a si rua tiah ka hmuhmi si. Jeim a ngan pali a hme pali ah zeitindah vawlei timi kong hin zeitindah kan hmuh kan ti si cun zumh awk tlak lo minung hna vawlei he hawikomhnak hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi nih cun Pathian ral ah an i ser ko a ti. Cucaah cun hika Baibal caang nih a kan duhpiakmi cu vawlei kal ning in kal lo kha si. Vawlei he i hawikom lo. Phundang kan chim cun Pathian duhnak tel lo in mah pumsa duhnak mah khuaruah ning menmen in kal kha a kan duhpiak lo ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh si. Phungthluk bia chung cu ka ti. Minung hna hi an khuaruah ning in an kal ve. Phundang kan chim cun na ruah ning le nangmah kha naa ṭhen kho lo. Hi kan ruah ning tein kan kal tak ko. Nifatin te kan ruah ning tein kan cawl kan cang ko. Khakha zei kan ti lai thlen a hau te kha tuzaan caan ah chim ka duh si. Hi hika Baibal cacang nih zeidah kan duhpiak kan ti si cun a tlingmi thil le Pathian a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil kha hngal kho hna seh, hmu kho hna seh ti kha a kan duhpiakmi si. Cu bantuk pawl kan tuah khawhnak hnga ding caah, kan tlinh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh kan ti si ahcun Pathian bia in kan thinlung kha a dik umnak in kan thlen a hau. Pathian bia in kan thinlung, kan khuaruah ning kha kan a dih umnak in kan thlen a hau ti kha pakhat ah vun chim ka duhmi si. Pathian bia kan chungah a um lo i amah Pathian nawlngeihnak tangah kan nun lo ahcun Pathian kan cungah aa lawm lai lo. Pathian kan cungah aa lawm lo si ahcun kan hmailei zong kha a mui lai. Hmailei ah a muimi lam chungah kan kal lai i pawngkam minung ca zongah thilrit menmen kan si lai ti kha chim ka duh si. Cucaah cun tuzaan caan ah thawngṭha pakhat chim ka duhmi cu mi pakhat nih a ruah ning kha a hmaan lo rak ruat ko hmanh cu kum tampi kha mati ruahnak ṭhalo cun rak ṭhang ko hmanh si law tuzaan caan ah Pathian bia kan hmuhmi cu Pathian nih kha ruahnak vialte kha Pathian nih a thlen khawh, Pathian bia nih a thlen khawh ti kha tuzaan caan ah chim ka duhmi si. I Cucaah Pathian bia hi kan chungah hmunhma pe hna usih law Pathian bia hi tam deuh in rel hna usih ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Hi minung tampi hi zei kan ti hnga Pathian bia rel hi caan kan pe kho tawn lo. Lailei boruak in ka chim a si ahcun tar ko ko hmanh nih Baibal relnak ahcun Korea zong zoh khi an i huam deuh. Cu a hmaanmi si. Hakha he atu hi mei ṭha ngai cang an ti. Minute panga mei a piah hmanh khin khi sizung i a ṭuanmi pawl khi bia ṭhalo vai ṭhalo bak hi ngeih cawk si te. Zei kan ti cun an zatlan zohmi a lak khawh tuk ca zong khan a si kho mi si. Zei kan ti hnga Pathian bia relnak nakin vawlei thil hi a tlaihchan deuhmi hi Laimi zumtu ah hin a tam deuh zong kan si kho men ko ti hi khat tein cun ruah awk um ngaimi thil a si. Tuchan ahcun thawngṭha hi a phunphun kan theih. Online zong in a tampi ngeih khawh a si. I cucaah cun nang le kei nih zeidah kan herh ti cun tu lio te hin Pathian bia hi oi dang in rak rel tawnmi nakin khan a tam deuh in rak rel tawn. Ma cu a biapi taktak mi si. Mifim pakhat an chuah cun phun dang ah na chungah Pathian bia lo cun an pial ti ko lai. Na zumh ning zong kha aa thleng thluahmah ko lai. Zei set dah ka zumhmi si, zei set dah a hmaanmi si tikah na thleidan kho lo. Cucaah cun Pathian bia nih hin kan thinlung chungah kan nunnak ah hmunhma a lak a hau i Pathian bia nih a kan uk a hau ti chim kan duh si. Voikhat cu manager pa pakhat nih rian a sawkmi pathum kha a test hna i rian pek dah a tlak kha a test hna i a dang pawl kha an fimthiamnak nih siseh a test dih cang hna. Voikhat cu a hna thim awk thei ti hna lo. Thim awk thei ti hna lo i a dirter hna i voikhat voihnih voithum tiah ka rel lai i hika hin nan zuang i ti nan van lio le varal a chuak kho hmasa nih khan rian kan pek hna lai ti. An dir i pathum nih cun manager pa nih cun voikhat voihnih voithum ti minung pahnih pakhat phok ka zuang i a zei cu ti rak um lo ti an ke inn ah kha a kok dih. Pakhat pa nih ruahmi cu manager pa nih khan ah ziah hmang pa hi a zuan pha lo ti thi chung cun rian a ruah a uar ngai. Hmailei ah hi pa hi rian ka pek si cun khua tampi a tuar khomi si. Ka hmailei ah zei thil dah um, ka pawng ka kam ah zei dah um tiah ralrinnak a ngeimi si caah hi pa rian ka pek ah hin cun ka hna a ngam lai tiah a ti. A va kal le mithmai panh tein ziah a thanai kha voikhat voihnih voithum tiah ka rel lio khan nang na zuam ve lo tiah a hal tikah cun ani a khuk zong kha rak ther dih. Saya kei cu ti lio ka thiam lo ti a zun zong ah ka ce dih ti si. A ka chim duhmi cu kan hmai ah zei dah um tikah an an tuah khawh lomi mi nih chim paoh i an zuanmi kha ka ka lak tukmi te si. Cucaah cun hmailei zongah thawngṭha hi phunphun kan theih thluahmah lai. Mah ca cun mi nih an chim paoh i a zuang ding kan si lomi kha a biapi tuk hringhran. A caancaan cun kinglang he kan i lawh caan a tam tuk zumtu cheukhat cu. Kinglang khi a yawng khi a phunphun aa thleng peng. Kinglang khi zingka cu a hringmi lo nain chun cun ai hring in yawng phun khi a chuak. He cu bantukin zumtu cheukhat cu thawngṭha chim thiammi pakhat a rak phanh si khan cun kan zumh dan kha aa thleng ve. Macun ani hi tin pei a zumh dan le kal dan si hi kan vun ti hmaithla pakhat nih a vun chan ṭhan le pakhat nih vun chim khan khat lei ah zuang dih ṭhan. Tlaihmi san khi kan ngei lo. Ziah cun Pathian bia kan chungah um lo tuk tikah a fiang a si. Cucaah cun tuzaan caan ah kaa tinh bikmi cu Pathian bia a tampi rel ko hna si tikah thazaang in kan tuh hna si. Pathian bia ti dah lo cun minung holh le kaa nih cun mi thlen timi hi a har ngai. Tuzaan caan ah hi Baibal cacang kaa thimnak kong hi hi Baibal cacang hi keimah zong ka nunnak a ka thlengtu Baibal cacang pakhat a si. Hi Baibal cacang nih hin lam a ka hmuhsak i hi bantuk dirhmun tiang ka phanh khawhnak hi mah Baibal cacang ruang a si hi hun chim ka duh a si. Hi ka sining tampi ka chim lo. Khatlei cun Pathian dawtnak kan theihnak kong tette phun kan khan tikin a theithiam lomi ca cun phorhlawt an i phorhlaw tiah mi nih kan ruah tikin a tampi chim ka duh lo. Peter he sianginn a rak kai ka te ah a pi nih bia a halmi cu Peter ka kum hi pakhatnak ngah law na nu le na pa zeidah na cawk piak hna lai ti. Peter nih a ruah zong ah ruat dah lo sahdah le unya si ve. Ya cun zingzan kan tuahmi si kan ka nu le ka pa nih na hi duh bik ko kha a thinlung ah um. E ka chim duhmi cu kha bantuk dirhmun tiang kha a rak dir balmi ka si ve kan kha vialte a dang dang tampi ka kaltak khawhnak cu zei ruang dah si cu ke Pathian bia thawng a si Bible thawng a si. E cu cun voi tampi cu zei hi thawngṭha an chimmi nih khin kan nunnak hi nikhat cu a thlen te ko lai tiah kaa pum. Hi ruahchannak nganpi he kaa pum kan ko lai tiah. Ka ngaih ka ngaih a ṭha tuk a ṭha tuk ka ti ka ṭhin ka zeihmanh lo in ka phanh caan te tampi. Asinain hi thawngṭha bia hi Baibal cacang Sermon tawi te an ṭialmi ka rel i mah nih khan kan a ka thlen tikah vun chim ka duh si. Nang zong na lungdong hlah. Hi hika tuzaan caan ah rami umhar peng ah a ra bawmmi zong kan um. A nuamhnak in a ra bawmmi zong kan um kho men. Nain ziah hawi bantuk in ka si khawh ve lo. Ziah hawi bantuk in ka nun ah Bawipa thangṭhatnak duhnak thinlung ka ngeih khawh lo. Ziah kaa lawm kho lo tiah na lung dong hlah. Bible hi a tam deuh ka rel law cucun Pathian nih ṭha tein lam an hruai ko lai ti hi chim ka duhmi si. Pathian bia cu na rel deuh i na lung chungah na khumh bantukin duhsah tein amah tein rianṭuan hram a rei thawk ve lai na thinlung ah. Pathian bia cu a nungmi a si caah na relmi kha a lak a si lo. Na rel deuhdeuh lai i amah nih khan na chungah zeidah sersiam awk a si ti kha Pathian bia nih kanmah nain a ser sertu a si caah kanmah nain kan pum kong hi a theih deuh. A theih deuh tikah na rel na deuh caan na pek na deuh amah na neih deuh deuh si cun amah nih an ser thluahmah ko lai. Hi cucu el awk a ṭha lomi a si. Nang le kei zong nih Pathian bia hi hi nak fak deuh in kau deuh in rel le cu kan relmi cu kan i manh caan ah kan manh caan ah chim zong ruah ṭhan kha a herh tukmi si ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Pathian Pathian bia nih na thinlung le na khuaruah ning kha duhsah te a hun thlen thluahmah hnu cun na thinlung chungah na nunnak ah thlennak nganpi um lai. Thlennak nganpi um lai tikah na pawng na kam na hawi na kong nih tikah an khuaruah zong a har mi. Ziah cun a hlan lio na sining na nun kha na kaltak cang lai i mi nih an in hmuh tikah khan an khuaruah a har lai. Tahchunhnak pakhat lak ka duhmi cu Voikhat cu pakhat pa rian a ngei lo. Rian a ngei lo, rian ṭuan awk a kawl i saram an zuatnak zung ah a kal i kan in fialmi paoh ka ṭuan na ti a ṭuan ko na a ṭha ti sun zan kan cakei a thi i nang hi cakei phaw kan in hruk lai i mi an zohtu pawl nih nuamhnak hnga dingah heh chan cakei bantukin acting na piah lai ti ngah ko te a ṭuan le nikhat cu saunak ah hot le a zuan hnawh chukchonak khan a ṭuan ka aa dik lak ngai a pawng i vom nganpi a ṭhumi pawng khan a tla te mah cakei te kha a tla i a ṭih tuk cang tuah awk hngal ti lo i rak ka bawm law rak ka bawm law Vom nih a ka seh cang ve tiah aa um ve. Vom cu mi nih nan theih lai hi tiah a ti ve. A ka chim duhmi cu mah cakei nih khan mi ka seh kho lo cu a seh kho lo. Mah vom na khan mi a seh kho hna lo a seh kho hna lo. Ziah a chung i ummi kha minung an si caah a si. Cu bantukin Pathian bia nih na nunnak ah an uk i Pathian bia nih na thinlung ah hmunhma aa lak si khan cun a hlan ah na kut nih mi fahnak harnak a rak pek ko hna lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia in na thinlung na ruahnak zeizong vialte thlen in a um tik khan cun na kut kha mi bawmhnak kut ah a cang cang lai. Na ke kha sualnak tuahnak Pathian nih a lawmh lomi thil tuahnak lei ah a phul a ran tukmi kha amah thangṭhatnak hmun le amah biaknak hmun ah a panh khawh dah cang. Hi cucaah cun Pathian nih kan thinlung kan ruah ah hin sersiam hna usih ti kha kan nawl ṭhan ka duh mi si. Cu lawng cu si loin na zumhnak phun chuak ding aa tlak tein na nung kho cang lai. Minung tampi cu kan piangthar kan ti ko nain kan chimmi hi kan tuah kho tawn lo. Tuah zong kan i tim lo. A chim lawng kan chim. Minung cheukhat cu dawtnak kong kan chim ko nain mi kan daw kho hna lo, mi zong kan ngaithiam kho hna lo. I kanmah nih cun keimah nih ka sual hmasat lo cun a za tiah thinlung pumi tampi kan um. I Pathian dawtnak ka thei a ti komi zong khi minung tampi cu cu thinlung cu a pumi hi tampi kan um. Keimah ka sual hmasat lo cun a poi lo. Natin rak ka ting bak seh tiah bawh a hmangmi khi minung tampi kan um. Cucaah cun kha vialte kha a ṭha lo. Pathian bia nih na thinlung an uk taktak i Pathian duhning in na um a si ahcun Pathian nawlngeihnak tangah na nun na hman kan cun na zumhnak phun chuahmi he aa tlak tein na nung kho cang lai kha in chim ṭhan ka duhmi si. Pathian bia na chungah um i Pathian lamhruainak tangah na um si ahcun khuazeika hmun na um hmanh ah nangmah lawng in khuaki ken in um hmanh ah nangmah lawng in a caan cun rianṭuannak hlapi na va riah hmanh ah sualnak na tuah ngam ti lo. Ziah cun Pathian nih ukmi na si ca, lamhruaimi na si ca kan sualnak na tuah ngam ti lo. Cun cu ve bantukin zei bantuk harsatnak ngaihchiatnak lungretheihnak na ton zongah in khawhnak thazaang an pek lai i ruahchannak an pek ṭhan lai i lawmhnak zong an pek ṭhan lai ti chim ka duhmi si. Khuazeika hmun na hma na um zongah Khrih caah tette ṭha na si lai i amah caah lamkaltu ṭha na si lai, palai ṭha na si lai chim ṭhan ka duh si. Hlaphuahtu nih a phuahmi ka duh ngaimi cu Sunday school zong nih an sak tawn. Khrihfa cu Baibal cathiang an si. Kan nunnak hi Baibal ca a si mi hna a hmaan tuk ka ti. Nitin in kan nun hi mi nih a kan rel. Rel awk a tlakmi nun, Baibal bantukin kan nun hi mi nih rel awk a tlakmi nun kan si khawh ding kha a biapi tuk hringhran. Nang le kei zong cu bantuk nun kan ngeih khawh nakhnga cu biatak tein atu a luan cia caan ah caan na rak pek khawh lo hmanh ah atu in a tangmi caan ah Pathian bia relnak le amah sin in thangṭhatnak hmun le amah biaknak hmun ah hin hinak in a fak deuh in thazaang in chuah ṭhan ko ti kha chim ka duhmi si. I a donghnak lei nawn ah pakhat chim ka duhmi cu sakap pa kong vun chim ka duh i voikhat cu sakap pa pakhat kha ram a vai. Ram a vai i mi an phanh bal tuk lonak hmun le hma hmun king pakhat ah khin a phan ti si. Hmun hmun le hma khi a phan balmi tampi nan um lai. Kei zong hi Hakha kan ṭhang ko nain kharpi kan khar caan khi khua le khi ka tlung tawn i voikhat cu kan khua i sakah a thiam ngaimi ram veih a huam ngaimi ṭial dun timi he ram kan riak i a hla ngai. Te kan khua in zingka kan i thawh le zan lei pathum hrawng ah hmun ka va phan. Pa tluk bak cun an hlan. Mi hi tu le tu phanhnak hmun si lo. A caan caan te lawng ah ram a vak tawn i va phanhnak hmun khi si. Kan va kal kan va kal le khaka kan riahnak hmun kan va phanh bak in tlangbo kan hung tlangbo kan phan. Tlangbo kan phan i kan khua pawl cu a phan mi zong an um bal kho men mithla au tiah an auh si ka zong hmun cu. Hi hmun lam hna hi aa dawh tuk hringhran. Ram hi mah chan chan hrawng a sang i hring te tete in an um i hring nih a vung hran in aa dawh tuk tabak in an i bek i khin a vun i thui i tlang a san nak bik cung khin kan um i thli nih an vun kan chem kan cun a nuam taktak kan thabat khi a lo dih rua ti tluk khin kan phih i a nuam ngai. Fing le tlang tampi a lang i zoh awk khi tampi um. Atu chan bantuk in phone i tlaihchan cu si maw? Tikin i tinh khi hau lo. Zoh lam tikin heh cawih ding khi maw ka si. Mah tluk in cun fing le tlang khi aa lo. Pangpar zong an par i an i dawh tuk hringhran. Bantuk phun lam ah cun sakap pa pakhat kha amah lawng in a phan a si. A phan i pangpar vawlei lakah a parmi dingdi par tene a pawng hrawng i thingkung i thing cung i parmi thingkam par hi ti bantuk kha pangpar phuntling kha a hun phun hna khan zeitindah a ti ti cun aho aho lawmhtu le aho uartu no te nangmah thawng te nan i dawh tuk hringhran ne tiah a lawmh men hna ti pangpar kha. Hi pangpar ka chim duhmi cu pangpar cu Pathian nih a phun hna phun na hma paoh ah a cheu cu lungpang cungah a keuh in a cheu cu thingkung cungah keuh in a cheu cu vawlei lakah keuh in a cheu cu inn pawng hrawng ah a keuh an keuh i a cheu cu ramlak tu lam hawng ah an keuh. Khuika hmun lam ah an va keuh zong khan anmah le an caan te ah an chuak i an par i Pathian sunparnak khuazing Pathian thilser khuaruahhar lianngannak kha an langhter. Hi tuzan caan ah chim ka duhmi cu cu ve bantuk in nang na kei zong hi ni nikhat cu Malaysia nih Pathian nih a kan ṭhek cio te lai. A cheukhat cu ram thumnak ah a lanmi nan um te lai i a cheukhat cu kan ram ah a kir ṭhan kan um lai. Kan ram kan kir hmanh ah kan umnak aa lo cio hna lai lo. A cheukhat cu Laimi an um lonak hmun le hma ah mah te bang khuasami zong kan um kho men. Kan umnak hmun le hma hi a rak i dang dih cio te lai. Ni khat ahcun ka chim tu cu ni khat cu bantuk dirhmun cu a phan ding kan si. Cu tikah khuika hmun le hma khuika hmun kan phanh zong khan pangpar bantukin kanmah le kan sining cio tein kan thinlung kan ruahnak kha Pathian nih thleng hna usih law khuika hmun le hma kan va um zongah khan kan khua le kan ram le kan Khrihfabu caah kan umnak hmun cio in par ve hna usih ti kha dongh a sawm kan duhmi hna si. A ṭhami cun kan Pathian nih thluachuah pek ko seh.